Więc najpierw chciałbym przekazać serdeczne pozdrowienia dla wszystkich oglądających i słuchających. Więc dzisiaj chciałbym przekazać takie krótkie wprowadzenie do Wielkiego Obozu Karmapów, o którym wspominałem już wcześniej, gdyż jest on związany z historią życia Michidorje. 다 가르체스 라비 연주산 다 가르체스도 간르질이야 가르체스요 라비 미나 다 지당기 사카다 가르세한테 가르세나 나가 뭐 별이야지 미망보 냠도 Więc co rozumiemy poprzez ten wielki obóz? Wielki obóz. Co to znaczy obóz? Obóz po tybetańsku to gar. Tak po tybetańsku się go nazywa gar, który oznacza, tak było nazywane w Starym Tybecie, po prostu obozowisko namiotowe. Kiedy ludzie podróżowali z domu do innych regionów Tybetu i wieźli ze sobą namioty i potem takie namioty z sierści jaka lub innych materiałów i rozkładali ten obóz od czasu do czasu, tak? Mówili się, że stawiają obóz. Na przykład, jeżeli to był i ten gar, to był po prostu, to jest po prostu nazwa obozu. I tak dla przykładu, jeżeli to byli podróżni żołnierze, to stawiali Makgar, czyli obóz żołnierski, czy też obóz militarny. Kiedy podróżowali kupcy, to rozkładali Conggar, czyli obóz kupiecki. Kiedy zaś takie namioty należały do lamów, do klasztoru, do mnichów, wówczas zbierali się w takim obozie ludzie, którzy słuchali darmy, którzy praktykowali darmę i nazywano go Ciegar, czyli obóz darmiczny. Dzisiaj w ostatnich czasach mówimy o Setra Ciegar czy Yangtze Ciegar na przykład w ten sposób. I w Starym Tybecie to głównie odnosiło się do właśnie obozów złożonych z namiotów, ale dzisiaj czasami garem nazywa się również takie skupiska domów, czyli jakby takie małe osiedla domów, w którym, ale jak rozumiem, to jest takie zdrobniałe nazwa dla tych osiedli, nawiązująca właśnie do tych starych obozów. Teraz nasz obóz Karmapów nazywano Garcien, czyli Cien znaczy wielki, czyli to był wielki obóz. Potem przez wszystkich był nazywany też Karmę Garcien, czyli wielki obóz Karmapów, który swoją nazwą bezpośrednio nawiązywał do tytułu Karmapu. W niektórych tradycjach, w niektórych pismach innych tradycji buddyjskich, czy innych tradycji tybetańskich mówi się też o Garpa Yapse, czyli obozie mistrzów i uczniów Karmapy. Ale głównie tą nazwę widzimy w pismach innych tradycji buddyzmu tybetańskiego, które opisują obóz Karmapów. Później panowie takiego wielkiego rodu Tsangpa byli nazywani Depa Garpa, gdyż byli patronami Karmapy, więc nawet jeżeli nie żyli w obozie, to ten gar, czyli Garpa był też jakby dodawany do miejsca, w którym żyli i tak dalej. Więc jaki jest bezpośredni związek pomiędzy wielkim obozem Karmapów a Karmapami, czy też panem Karmapą Michidorje?
Więc jeżeli mielibyśmy teraz to porównać do rzeczywistości naszej współczesnej, to moglibyśmy powiedzieć, że Wielki Obóz Karmapów był taką firmą, która pracowała dla Micio Dorje, albo w którym pracował Micio Dorje, ale Micio Dorje byłby wtedy takim prezesem Rady Nadzorczej, a, a Wielki Obóz Karmapów był firmą i siedzibą tej firmy. Więc Wielki Obóz Karmapów był czymś nieco innym od tego, co nazywamy teraz po tybetańsku ladrangiem. Błędnie jest to określane jako labrang przez to chyba jacyś zachodni uczniowie zamiast ladrang zaczęli mówić labrang i ostatnio mówimy też często labrang, ale w zasadzie po tybetańsku to się nazywa ladrang. Więc ladrang to jest głównie miejsce, w którym mieszka lama i plus osoby, które mu bezpośrednio służą, dbają o jego jedzenie, ubranie i tak dalej. Więc to jest jakby takie prywatne, więc to jest jakby takie prywatne biuro danego lamy. Powiedzmy, że mamy jakiegoś, że mamy jakiś ladrang lamy Tashi, więc jest to biuro, które dba o prywatne potrzeby lamy Tashiego, tak? I jego prywatne życie. Wielki Obóz nie był takim właśnie prywatnym biurem Karmapy, był raczej taką większą organizacją, która administrowała i organizowała całe Karma Kagyu. Kiedy powstał pierwszy obóz Karmapów, bardzo ciężko to określić. Nie ma, czy można się zapytać na przykład, czy istniał za czasów Karmapy Dysumkhienpy. No, najprawdopodobniej nie istniał wtedy, gdyż jak wiemy, Dysumkhienpa był prostym mnichem i lamą i sławę swoją jakby zyskał dopiero pod koniec swego życia, a do tego czasu praktykował głównie w odosobnionych miejscach w górach. Kiedy podróżował, to najprawdopodobniej podróżował sam lub dosłownie z 3-4 uczniami. Nigdy nie miał wokół siebie jakiegoś wielkiego zgromadzenia ludzi. Kiedy on był bardzo prostym jakby człowiekiem, a kiedy podróżuje się w takiej dużej grupie, to potrzebujemy pasze dla koni, potrzebujemy ubrania, potrzebujemy namioty i tak dalej. To wszystko trzeba ze sobą dźwigać. To wszystko jedzie razem, podróżuje razem z nami, tak? Więc pierwszy Karmapa na pewno tego nie robił. Drugi Karmapa i trzeci Karmapa również można by było się zastanowić, oni podróżowali byli guru mongolskich i władców chińskich z dynastii Yuan, ale nadal prowadzili takie właśnie życie joginów, nie żyli w luksusach, nie mieli jakiegoś wielkiego orszaku wokół siebie. Trzeci Karmapa szczególnie, jakby głównie żył w odosobnieniu i oczywiście podróżował, ale bardzo rzadko. Głównie żył w odosobnieniu i pisał swoje teksty. Natomiast pierwszą wzmiankę na temat Wielkiego Obozu, pierwsza wzmianka pojawia się w opisie życia czwartego Karmapy Rinpoche Dorje, napisanej przez Karma Trinlepe, w którym on opowiada o tym, że Rinpoche Dorje bardzo dużą wagę przykładał do Vinai. I w związku z tym zorganizował swój obóz bardzo tak dokładnie. On był bardzo dobrze zorganizowany. I to bardzo dobrze wpływało na taką dyscyplinę mnichów.
Czyli wygląda na to, że za czasów Rolpedorże ten orszak zbierający się wokół niego się zaczął rozwijać, zaczął się powiększać. nierogi 벽이 개왕 동가 로산칠레 저기 가르송어르서나 Karma Trinlepa był uczniem siódmego Karmapy, kiedy i za czasów siódmego Karmapy obóz jakby, to był czas świetności tego obozu. On był wtedy największych rozmiarów, historycznie rzecz biorąc. 얘네야 공그 된데 쏜 거야지 또디 까마버 디버처라지 저거야 가르신 타기 치슈 Teraz jakby współczesny uczony, który się nazywa Dunkar Lobsak Trinle, napisał, że pisze w swoich pismach, że obóz Karmapów powstał za czasów siódmego Karmapy, ale to chyba właśnie dlatego, że za czasów siódmego Karmapy on był jakby największy, jakby i historycznie największy wpływ wywierał na resztę kraju. 동가 로산칠레 저기 지 가르슈다 까마버 디베거리아 주머레스 아마도 지 신다 그지 가르슈지 지금 제 신다 루규 카세르지 Poza tym faktem jest, że jest bardzo mało przekazów takich historycznych, również w naszej linii, które opisywałyby obóz czy organizację życia w obozie jakby za wcześniejszych karmapów, do siódmego karmapu, czyli za czasów czwartego, piątego czy szóstego karmapy. Jest bardzo mało wzmianek na ten temat, dlatego bardzo trudno określić, kiedy, jak się to rozwijało, ale ponieważ jakby zawierzamy pismom Karmy Trinlepy z naszej linii, więc jakby zakładamy, że faktycznie ten jakby zalążek, pierwszy obóz karmapów powstał za czasów Rolpedorje. 근데 수수 뉴바드 때문에 계절로 잡아 민주산에 디균살 때는 까마베 가신사한테 통말 되듯이 주말에지 송샤 얘네야 콩고 숨바는 신 진짜게 배 중림 카세여버디 네 Również taki inny wielki uczony, który się nazywał Thupten Punsok, mówił o tym, że Chögyal Rinpoche, czyli czwarty Karmapa, powrócił z Chin, bo on wyruszył, jakby odbył podróż do Chin, powrócił z Chin do Tybetu, a wówczas wielu zarówno mnichów, mniszek, jak i świeckich postanowiło powrócić, czy podróżować z nim do Tybetu, jakby przybyło z nim tą całą drogę z Chin do Tybetu, albo gdzieś spotkało go po drodze. I ci ludzie pojawili się w Tsurpu i tam założyli obóz wokół Tsurpu, po prostu rozbili się wokół klasztoru. I starali się oczywiście spędzać czas na praktyce dharmy w miarę swoich możliwości. I uważamy, i ten uczony też uważa, że to był jakby pierwszy obóz dharmiczny karmapów. Tak go określa. Ja sam spędziłem kilka ostatnich dni szukając jakby różnych przekazów historycznych i przeszukując biografie, przekazy historyczne, które mogłyby zawierać jakieś jaśniejsze wyjaśnienie dotyczące rozwoju wielkiego obozu, ale naprawdę ciężko je odnaleźć. Jeżeli mam nadzieję, że pojawią się jakieś dodatkowe teksty historyczne czy biografie, które mogłyby jakby lepiej jakby wnieść coś do tej naszej wiedzy na temat obozów, ale na razie takich dokumentów nie mamy. Więc ponieważ ten wielki obóz wygląda na to, że jest, powstanie wielkiego obozu jest powiązane z Karmapą Rolpedorje, więc postanowiłem też przekazać Wam jakby krótką relację dotyczącą życia tego Karmapy. Jak wiemy, jego poprzednikiem był Karmapa Rangjuk Dorje, który odszedł w pałacu władcy mongolskiego w Xanadu
I on jakby przepowiedział swojemu uczniowi, o ile dobrze rozumiem, Drogoncie Dzipakpa, że w następnym życiu urodzi się we wschodnim regionie Kongpo, we wschodniej części Kongpo. I faktycznie Karmapa Rolpe Dorje urodził się w Namdong, w Gongcheng Pankar, które dzisiaj jest nazywane Nea. I tam urodził się, jego ojcem był Dong Minyak, jego matką było Sonam Dondrup, matką była Dzomsa Atsondru i urodził się w 1340 roku. Rozpoznany został jako Karmapa jako reinkarnacja Rangjunga Dorje przez Togdena Gompo Gyaltsena. To jest tanka Rolpe Dorje, stara tanka. Tene 공장 12 더 공장 12부터 쇼도와 어다들이 인주산에 Oczywiście to już pokazywałem ten slajd wcześniej, kiedy omawialiśmy jakby wszystkich pierwszych karmapów, wszystkich pierwszych 8 karmapów. Rolpe Dorje żył 44 lata. Miał trzech głównych guru, miał trzech głównych nauczycieli, Gyalwa Yongtympa, Togdena Gompo Gyaltsena i Togdena Gyalwa. Zgodnie z opisami życia Rolpe Dorje Karmy Trinlepy, jakby przyjął schronienie a później też pełne święcenia niesie do Drupa Pala i Kęcie, czyli głównego kempo Gendengang. Wtedy otrzymał imię Zamling Chökyi Dragpa i znany był z tego, że bardzo łatwo uczył się dharmy. Jakby po prostu słyszał i już ją wiedział, już ją znał. Nie potrzebował wiele studiować. Pośród wszystkich pierwszych 7 karmapów on był najlepiej wyedukowany w środkowej, w Madhyamace i w zasadności, można by to nazwać. Po prostu uczył się dharmy bardzo, bardzo szybko. Mówi się, że jakby już ją znał, już ją wiedział. Nie musiał się dużo uczyć, nie musiał dużo temu czasu poświęcać. Nie zabronił picia alkoholu, zabronił jedzenia mięsa swoim uczniom. Jakby nakazał bardzo czyste utrzymywanie ślubowań mniesich. Rolpe Dorje był też bardzo taki zręczny w praktyce snu. Na przykład jest taka opowieść, która opowiadała o tym, że on na przykład otwierał wiele tekstów wokół siebie wieczorem i kiedy zasypiał, to w czasie snu jakby czytał te teksty, studiował je, uczył się ich na pamięć.
Mówiono nawet, że on jakby emanował 15 na przykład swoich ciał podczas snu i każda z tych wyemanowanych ciał uczyła się innego tekstu. Czyli uczył się jakby 15 tekstów naraz. Miał bardzo takie jasne sny. 법인 보유기 깨럽 수십 배 와. 자닥 말라. 깨럽 수십 배 카곤 제네. 깨럽 잡았어야 돼. 잠시네. 딱 Więc 녀가 Karmapa nawet mówił o tym swoim uczniom i opowiadał o tym swoim uczniom, o tej swojej praktyce, o swoim asystentom, że dla niego to jest bardzo łatwe, że to jest tak jakby tworzenie jakiejś iluzji we śnie, że bardzo, bardzo łatwo mu to przychodziło. Karmatilinepa również mówił, że on był spośród tych pierwszych ośmiu karmapów, on był najlepszym poetą. Najpiękniejsze teksty komponował. Wielu ludzi mówi, że najlepszym poetą był trzeci Karmapa, który napisał te słynne dziataki, czyli jakby opowieści o poprzednich, zebrał te opowieści o poprzednich życiach, poprzednich żywotach Buddy, ale Karma Trinlepa jakby mówił, że absolutnie, że Rupa Dodge jakby przewyższał w poetyce trzeciego Karmapę nawet. Więc w 1356 roku 14 władca dynastii Yuan, Tongdong Temur i jego syn Ayushiridara zaprosili Rinpoche do siebie, do Chin. Rinpoche zgodził się, kiedy miał 19 lat, 5 miesiąca 1958 roku opuścił Tsurpu i wyruszył północną drogą do Chin. To jest ten na zdjęciu, to jest ten władca Chin. W zasadzie to jest jego syn, to jest ten książę Ayushiridara, tak? Więc wysłali wielkie jakby zaproszenie do Rinpoche z wieloma darami. I jak już powiedziałam, Rinpoche zgodził się na tą podróż. Po drodze zatrzymał się w klasztorze Karma i w Latengu. Mówi się, że tam mniej więcej w tym czasie, podczas tej podróży, przybyło do niego 5 joginów z Indii. I ci jogini powiedzieli, że udają się w stronę Wutai-Shan, że chcą odwiedzić Wutai-Shan. I powiedzieli mu, że mają ze sobą taki wyryty obraz Buddy, wizerunek Buddy i że stworzony przez Nagarjunę, przez samego Nagarjunę z kawałka drzewa Bodhi. W tym drewnie jakby jakby taka płaskorzeźba Buddy, czyli był tam Buddha i stupa Bodga i tak dalej. I nazywa
tą płaskorzeźbę, tych 5 joginów zostawiło tą płaskorzeźbę Karmapie i poprosiło go, aby ją chronił. Potem mówiono, że to było 5 strażników, 5 opiekunów Dharmy, którzy przybyli do Karmapy wtedy. Oni nigdy więcej się już nie pojawili. Karmapa umieścił go na ołtarzu i to od tamtego czasu był główny ołtarz przepraszam, to nie była płaskorzeźba, to była po prostu rzeźba jakby w drewnie przedstawiająca świątynię Mahabodhi z Bodhgai i w środku jakby w drzwiach widać było tą figurkę Buddy, tak? Jakby się spojrzało do środku. Więc ciężko powiedzieć, kiedy to się dokładnie odbyło. Najprawdopodobniej właśnie podczas tej podróży Karmapy do Chin. I potem nazywano właśnie tą rzeźbę tutaj, widać ją na tej tance Rolpe d'Orcze, właśnie widać tych 5 joginów, tak, z Indii, którzy prezentują gondolę do Karmapie Rolpe d'Orcze. Więc wówczas w Tybecie takie specjalne miejsca, święte miejsce w Indiach nazywano Dandakuti albo Dandalaya, więc Gandalaya albo Gandakuti, więc wygląda na to, że gondola to była najprawdopodobniej takie po prostu nawiązywała jakby nazwą to właśnie do nazw tych miejsc, świętych miejsc w Indiach. I to było jakby taki główny przedmiot na ołtarzu Karmapy i wszystkich dalszych Karmapów w obozie. To był bardzo ważny przedmiot i przedmiot kultu i bardzo ważny ołtarz. Na przykład Tashi Pardzior, czyli pierwszy Gyaltsa Rinpoche, opisywał, że 7 Karmapa właśnie w obecności tego ołtarza i dzieło Gandoli otrzymywał swoje święcenia, otrzymywał ślubowania schronienia i tak dalej. Wygląda na to, że właśnie że 7 Karmapa, właśnie 7 Karmapa przyjmował swoje ślubowania w obecności tego I wygląda na to, że to było jakby taki główny przedmiot, tak jak powiedziałam wcześniej, na ołtarzu i bardzo często jakby wszystkie rytuały, wszystkie dharmiczne jakby ceremonie odbywały się w obecności tej rzeźby i wielkie dary były składane przed tym ołtarzem i tak dalej. Kilka dni temu otrzymałem tekst, który się nazywa Katalog Gandoli najlepszego wizerunku w wielkim obozie, napisanego przez Shamara Kynchoka Yenlaka. On jakby opisuje gondolę jako przedmiot, który posiada 7 doskonałych właściwości, czyli jest wykonany z doskonałego materiału, to jest doskonały wizerunek, doskonały wytwórca, doskonałe pochodzenie, doskonała moc, doskonała aktywność, doskonałe błogosławieństwo. Więc pierwszy polegał na tym, że został wykonany z drzewa Bodhi, z fragmentu z drewna pochodzącego z drzewa Bodhi w Bodhgai. Poza tym przedstawia świątynię Mahabodhi
zbudowaną przez króla Asiokę. I właśnie przez drzwi tej świątyni można widzieć w środku, można było zobaczyć w środku wizerunek Buddy. Potem w tym tekście zamazany jest opis trzeciego i czwartej właściwości. Piątą właściwością jest doskonała moc, czyli wygląda na to, i opisuje ją Shamarpa w ten sposób, że gdziekolwiek gondolę jakby sprowadzono, to tam ziemia się trzęsła, pojawiały się niezwykłe odgłosy, błyskawice i tak dalej. Szósta doskonała właściwość to była doskonała aktywność. Ta doskonała aktywność to była właśnie aktywność karmapów, uosabiających aktywność wszystkich buddów, którzy się kłaniali temu wizerunkowi, składali mu różne dary i przenosili do różnych miejsc w Indiach, Tybecie, Mongolii dla pożytku wszystkich istot. Siódmą doskonałą właściwością było doskonałe błogosławieństwo, którą opisuje się tak jak w Sutrze Prajnaparamity, że dookoła tego miejsca, w którym Buddha osiągnął przebudzenie, czyli dookoła stópy Mahabodhi, istnieje taka przestrzeń, jakby jest stworzona taka święta przestrzeń, w którym jakby nikomu nie grozi nic złego. Nikomu nie można, a wszystkie praktyki, które wykonujemy w tej przestrzeni, wszystkie wizualizacje siebie i tak dalej, medytacje i tak dalej, są dużo bardziej skuteczne, przynoszą dużo szybsze i większe błogosławieństwo. Więc podobno, ponieważ ta rzeźba została wykonana z drzewa Bodhi, to miała podobne właściwości. Po tym, jak wielki obóz karmapów został zniszczony za czasów mongolskiego władcy Gushikana, nie mamy już żadnych jakby wzmianek w żadnych tekstach na temat Gandoli i co się z nią stało, co się z nią później stało. Ale prywatny sekretarz XVI Karmapy, Rinchen Palzang, napisał w katalogu uwieczniającym wszystkie przedmioty zgromadzone w Curpu, że gondola została skonfiskowana przez jednego z lokalnych władców. I ludzie z orszaku XVI Karmapy nie dowiedzieli się więcej na ten temat. Nikt więcej nic nie wiedział. Można by było powiedzieć, że może to rząd tybetański zabrał, bo kto to był ten lokalny władca? Ale z drugiej strony w latach 70. pojawiła się taka książka właśnie, który Karmapa Lama Czarnej Korony Tybetu, napisana przez Nicka Douglasa i Meryl White. I w tej książce jest zdjęcie. Znajduje się zdjęcie. 꾸바르치 가려서나 룬짐리 주베기 고불루주기 차수 Więc w tej książce jest takie zdjęcie, z takim opisem, który mówi, że jest to posąg Buddy ukazujący cudowne wydarzenia z jego życia.
był ofiarowany Karmapie Rolpe Dorje przez 5 świętych ludzi z Indii, których spotkał po drodze do Chin. Ta, e, ta, ten, ta rzeźba została wykonana przez Siddha Nagarjuna z materiału, który Nagarjuna jakby wydobył z magicznego jeziora Nagów. Ta rzeźba znajduje się w klasztorze Rumtek w Sykkimie. Więc wygląda na to, że więc oni nie przedstawiali tego jako gandolę, tylko przedstawiali jako drugi przedmiot, który tych 5 joginów ofiarowało Rolpe Dorje. Ale kiedy ja patrzę na to zdjęcie i czytam różne historie dotyczące gandoli, to zaczynam się zastanawiać, że wiele opisów jakby mówi wyraźnie o czymś takim właśnie i więc być może, że to jest właśnie ta gandola. A z drugiej strony właśnie istnieje ten katalog sporządzony przez sekretarza 16 Karmapy, który mówi, że została ona jakby zabrana z Curpu przez kogoś. W Curpu nie przedstawiało się tego przedmiotu jako gandoli. Więc zastanawiam się, czy przypadkiem nie było tak, że gandola przedstawiała bardzo dużą wartość historyczną oraz wielką wartość taką dharmiczną dla kadziu i dla karmapów, więc być może, że ktoś po prostu jakby ukrył ją w ten sposób, że właśnie że nie określano jej jako gandoli, jakby mówiono wszystkim, że to jest coś dużo mniej wartego, mało wartego i tak dalej. I że w ten sposób właśnie to był jedyny sposób na to, aby ją przechować do dzisiejszych czasów, aby ją zachować. Ciężko powiedzieć, czy to przedstawia stupę Mahabodhi, czy to przedstawia, ale mniej więcej jest w podobnym kształcie. Naprawdę w wielu opisach mówi się, że gandola przedstawia jakby Buddę, tak jakby się go widziało przez drzwi stópy Mahabodhi, że gandola nie przedstawia stópy Mahabodhi, tylko przedstawia właśnie wizerunek Buddy, tak jakby się go widziało wchodząc do stópy Mahabodhi przez drzwi. Więc to mniej więcej by odpowiadało tym opisom. Tak czy inaczej, musimy poszukać więcej w zapiskach historycznych, żeby mieć konkretny dowód, czy to jest gondola, czy nie. Wracając do życia 4 Karmapy, on nadal jakby kontynuował swoją podróż. Pojawił się w Machungkling, gdzie usiadł na pewnym takim tronie wykonanym z kamieni, u podnóża tego tronu pojawiły się kwiaty nigdy więcej nie widziane nigdzie w Tybecie. Mówi się, że te kwiaty miały 8 takich kwiatów, jakby była łodyga z 8 jakby takimi kwiatami. I każdy kwiat miał jakby 1000 płatków, żółtych płatków, czerwoną koronę i żółty środek. Wszyscy, którzy widzieli te kwiaty, byli zachwyceni tym, jak niezwykle one wyglądały.
I pewien artysta Kyuru Tympa jakby namalował te kwiaty i były one jakby dystrybuowane w całej okolicy, e, Potem dalej czwarty Karmapa przeniósł się do Gadziu na granicy pomiędzy Tybetem a Chinami, a władca Chin wysłał taką eskortę powitalną, która żeby go przywitać i jakby przewieźć do stolicy, ale Roppodoche stwierdził, że to nie jest dobry czas na to, aby podróżować dalej w głąb Chin, więc najpierw wyruszył do zachodniego Xia, gdzie rozwiązał 25 różnych konfliktów pomiędzy lokalnymi władcami. Po jakimś czasie cesarz znowu jakby ponaglał go do przyjazdu i w końcu Roppodoche zaczął się bać, że Chińczycy zaczną niszczyć klasztory, jeżeli, bo stwierdzą, że Karmapa jest nieposłuszny i tak dalej. Wobec czego w końcu udał się do Lintao, do klasztoru Lintao. Tam również jakby w tym klasztorze Lintao również jakby przyniósł pożytek i tam w pobliżu, jak rozumiem, klasztoru Lintao był również klasztor Sakyapandity, w którym na północnym brzegu miasta Golden Edzian i tam również Roppodoche się zatrzymał i przyniósł pożytek wielu ludziom. Bo Sakyapanditę też poprzednio mongolscy władcy zapraszali do Chin i to był właśnie jeden z klasztorów, który Sakyapandita wówczas założył. Więc poprzednio za tamtych czasów jakby te klasztory bardzo dobrze prosperowały, ale za czasów czwartego Karmapy zaczęły podupadać i dlatego, jak rozumiem, Karmapa im pomógł. I w tamtym czasie Karmapa Roppodoche musiał mieć trzech tłumaczy na chiński, na jugurski i na mongolski, którzy jednocześnie tłumaczyli jego nauki i tak jak teraz się to odbywa mniej więcej. Więc w pewnym momencie pojawiła się taka duża epidemia w pewnym regionie i asystenci Karmapy jakby zastanawiali się, czy oni powinni dalej podróżować, czy nie. Więc
Więc Karmapa powiedział, że ja tej nocy jakby zrobię pewną praktykę podczas snu, nie budź mnie. Kiedy Karmapa spał, to taki jakby duży hałas ponad jego domem, jakby wszyscy usłyszeli. A potem Karmapa się obudził i powiedział, że w czasie snu, że tą epidemię sprowadziły takie rozłoszczone, wściekłe, szalone boginie jakieś i ciemne takie boginie, więc Karmapa mówi, że w czasie snu zamienił się w Garudę, połknął te boginie, a one jakby spłonęły w żołądku tego Garudy. Jakby całe a potem e, Potem jakby Karmapa z powrotem jakby przyjął jakby normalną postać i wtedy ten odgłos dało się słyszeć tego, jak ten Garuda jakby spada na dach tego domu i zamienia się z powrotem w Karmapę. Więc to się wszystko działo we śnie Karmapy, ale wszyscy i tak słyszeli hałas tego wydarzenia. Więc teraz na tą część nauk, reszta po przerwie. 다 드네 지금 치월로 안에 지동 숨게 주지 담배로 야는 나와 주니베 나로야 안에确实这边多是的那原给也是大都市那挺相关的这边呢北京重庆我的地里啊配备다 텔레페네 다 가르사리 Trochę boli mnie gardło, więc troszkę jestem bez energii teraz, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Więc w Dniu Szczura czy myszy w 1360 roku Rolpe Dorje pojawił się w stolicy Yuanu, Daidu, czyli dzisiaj to jest Ganbalik w Beijingie, w Pekinie. Zatrzymał się w świątyni nazywanej Niebieską Świątynią, w takim miejscu. Nie mam pewności, co to za miejsce jest obecnie. Więc zarówno cesarzowi, jak i jego synowi udzielił Abhisheki Dorjepamo oraz nauk dotyczących 6 okna ropy oraz współistniejącej jogi Mahamudry. Również udzielił im Rekirów, jak i wielu innym osobom Abhisheki Gyalwagyaco, nauk dotyczących opowieści Jataki Rangdziunga Dorje. Udzielił nauk dotyczących nieprzewyższonej tantry oraz komentarza do sutr, jak również komentarza do rdzennego tekstu i nauk do Kalaczakry oraz wielu innych tekstów indyjskich. Udzielił też wielu innych nauk wszystkim członkom rodziny królewskiej, ministrom, ważnym ludziom, mnichom, mniszkom i świeckim w rejonie Chin, Mongolii, i górów, tangutów, i ludzi, i przybyszom z Korei. Wygląda na to, że spędził tam 3 lata. Pewnego dnia Rolpe Dorje powiedział do Guonga Rinchen-pala: miałem taki sen, który wyraźnie mówił o tym, że polityczna sytuacja dynastii Yuan nie jest dobra i że cesarz nie będzie żył zbyt długo.
Więc my nic na to nie poradzimy. To jest, nie możemy nic w związku z tym zrobić. W związku z tym powinniśmy jak najszybciej powrócić do Tybetu. A po drodze przyniesiemy pożytek wielu ludziom. Więc potem prosił usilnie cesarza i księcia, aby udzielił mu pozwolenia na powrót do Tybetu. Na co ci się absolutnie nie zgadzali, powiedzieli: och nie, absolutnie, miej współczucie dla nas, nigdzie nie wyjeżdżaj. Pewnego, ten książę nawet zaczął płakać w którymś momencie, już podczas którejś takiej prośby Karmapy. Tak bardzo nie chcieli, żeby Karmapa wyjeżdżał. Podobnie dwóch ministrów cesarza wykonali pokłony przed Karmapą i powiedzieli: Guru, zanim się pojawiłeś, kiedy się pojawiłeś, uspokoiły się wszelkie epidemie. Księciu urodził się syn. Wszelkie rebelie ustały, a całe królestwo jest lepiej prosperuje. Zarówno cesarz, jak i książę proszą cię, abyś został ze łzami w oczach, myślą o tym, że mógłbyś wyjechać. Ludzie nazywają cię szczęśliwym guru, który przynosi dobre plony. Dlaczego więc chcesz jechać do Tybetu? Czy nie lepiej by było, gdybyś tak jak Drogön Chogyal Pakpa czy Kublai Khan w przeszłości pozostawali razem i rozprzestrzeniali nauki Buddy i umacniali swoją pozycję polityczną? Pomyśl o tym dokładnie. Na co Ronpo Dorje w końcu, tego rodzaju prośby powtarzały się wielokrotnie, na co w końcu Ronpo Dorje przed całym wielkim zgromadzeniem dworu powiedział: tak, lepiej będę, jeżeli jasno to przedstawię, powiem wprost. Służyłem wam i ja nic wielkiego nie zrobiłem. Prosiłem tylko 3 klejnoty. Jego świątobliwość mówi, że trochę się czuje zmęczony dzisiaj. Więc Ronpo Dorje jakby kontynuował wtedy i mówił, że prosił tylko 3 klejnoty, aby w imieniu króla i modlił się do nich w imieniu króla i księcia i że jemu niepotrzebne są żadne polityczne wpływy, żadne tytuły, że nie ma żadnych wielkich właściwości, a ponieważ jest mnichem buddyjskim, mnich buddyjski powinien być wolny i udawać się tam, gdzie potrzebują go istoty, tam, gdzie może udzielać nauk. Dlatego i nie powinien być przywiązany do żadnego kraju, ani do żadnego miejsca, ani do żadnej osoby. Ministrowie uznali, że to była bardzo ważna opowieść i wypowiedź Ronpo Dorje i została zapisana w pismach dworu. Więc po tych wszystkich usilnych prośbach w końcu pozwolono Ronpo Dorje na powrót do Tybetu. Podczas wyjazdu kiedy wyjeżdżając, otrzymał wiele darów, wiele różnych, zorganizowano mu całą podróż. Ronpo Dorje poprosił również o różne listy cesarza, które nadawały różne tytuły czy pewne znaczenie władcom i Tsangu, których cesarz na jego prośbę udzielił.
Na przykład poprosił o tytuł Guoshi, czyli kryształowej pieczęci dla tego klasztoru w Lintao, w którym się wcześniej po drodze do Chin zatrzymał, klasztoru drogi Nalczy Djalapakpy. W tamtym czasie pan, czyli władca rodu Pagdru, Jangchub Gyaltsen, po raz pierwszy jakby zaczął władać Tybetem, przyjął kontrolę nad Tybetem. To był jakby początek władców Pagdrów w Tybecie. I zgodnie z jakby opowieściami Karmy Trinlepy, ktoś jakby oczerniał tego władcę Pagdru w oczach cesarza cesarza Chin, ale Rolpe Dorje jakby zręcznie jakby oczyścił pana Pagdru z tych wszystkich zarzutów. I mało tego, poprosił również o specjalny tytuł Taisitu, żeby cesarz nadał mu taki specjalny tytuł. Podobne tytuły na prośbę Rolpe Dorje zostały przez cesarza nadane Lamą Sakya, Sunamowi Gyaltsenowi i innym jakby lamom Sakya. Więc wygląda na to, że Rolpe Dorje tak jakby zręcznie umocnił władzę tej rodziny Pagdrów w Tybecie, wzmocnił również pozycję klasztorów Sakya i bardzo przyczynił się do umocnienia tych klasztorów i tych nauk. Poprzednio, gdzieś tak mniej więcej wcześniej, gdzieś mniej więcej 50 lat przed narodzinami Rolpe Dorje w Utsangu jakby wybuchła wielka rebelia, wielka rebelia szkoły Drikung i wielka kłótnia rozpoczęła się pomiędzy szkołą Drikung a Sakya. Rolpe Dorje zaś był w stanie w końcu odbudować tą szkołę Drikung i wiele klasztorów szkoły Drikung. I jakby w ten sposób nawiązał, jakby wspomógł i szkołę Sakya, i później szkołę Drikung. I pracował nad jakby pokojem nad harmonijnymi relacjami pomiędzy tymi szkołami. Więc o tych wszystkich jakby te wszystkie świadectwa tego, czego dokonał Rolpe Dorje, jeśli chodzi o nadawanie różnych tytułów cesarskich różnym klasztorom Sakya, Drikung, wspomaganie, nadawanie tytułów lamom. O tym wszystkim wspomina historia, biografia Karmy Kętrzona. Jak rozumiem, jest to lama szkoły Sakya. 제가 갑자기 뒤산에 레베도지 이게 코랑기 딱 나고래야 툭덤는 거 봐. 툭덤. Więc w drodze powrotnej do Tybetu Rolpe Dorje przejeżdżał przez rejon Tangtung na północy i zatrzymał się w Gansu. Wielu ludzi jakby cały miesiąc podróżowało, żeby go zobaczyć. Cały czas udzielał błogosławieństw, tylko kiedy jadł i medytował, nie udzielał żadnych błogosławieństw, a tak przez cały czas przychodzili do niego ludzie, prosili o błogosławieństwo.
야 딩상기 간수 신체입니다. 텔레 자체도. 어다 디나 Albo udzielał, więc 19, przez 19 lat, przez 19 dni, przepraszam, non-stop jakby tylko udzielał błogosławieństw, albo habiszek, albo przekazów i tak dalej. W zasadzie nie spał, tylko robił przerwy tylko, żeby pomedytować albo zjeść coś. W zasadzie nieustannie, jakby robił to przez całą dobę. W tym czasie również przybył list od cesarza, który prosił go, aby powrócił jeszcze raz do Chin, 남체 참리야 다 바지 주주 다 딩사르 전에 주주 중니즈만로 중니 당보서 데 걸이야 아니 마 심세나냐 배지 아니 이 심대베 걸이야 아니 구이 공부를 제배에 되고 니 먹고 제제 이게 심숭이 되었다 구이 공부를 제배 이 상에 니 주지 넘버 타방 원사에 니 주지 참말로 구이 공부를 Więc 제배 w tym Gansu również wybuchła wielka epidemia. Podobno taka epidemia, jak mamy teraz z koronawirusem. I podobnie jak poprzednio, Karmapa znowu jakby był w stanie uspokoić tą epidemię poprzez praktykę snu, podczas praktyki snu. 지규야 말았어. 근데 원사는 라면들이 지나 이 지금 말은 이 맛에는 고란 소리야. 마대바께서 고선 야와 롱그레스. 근데 야부야 말았어. 대송도가. 야 팅지리 양라마 신다지기. 다 취직 남다르지. 섬김이 제버지 저거 삼 자연도가 슈다 낙사도 상말 저리제도. 근데 결혼 딘디지 저거래. Więc Karmapa wygląda na to, że miał takiego asystenta, który się nazywa Gugon Rinche Pearl. Karmapa to był taki bardzo zaufany asystent Karmapy, któremu on przekazywał wszystkie te takie sekretne swoje myśli, sny, wszystkie praktyki, które odbywał właśnie w snach. On go prosił, aby Gugon Rinche Pearl nikomu o tym nie opowiadał, ale on zapisywał to wszystko. Dzięki temu o tym wiemy, o tych wszystkich praktykach w snach, o tych wszystkich emanacjach, o tym jak Karmapa uczył się podczas snu, śpiąc i emanując różne ciała i tak dalej. To właśnie dzięki temu asystentowi. Karmapa się bardzo zezłościł, jak zobaczył, że tamten to zapisuje i spalił te wszystkie notatki. Mało tego, spalił cały papier, jaki był w namiocie czy w garcienie i nie pozwalał mu niczego zapisywać. 아니 레베도 심세스 Ale Gugon myślał sobie, że chociaż kilka z tej historii powinienem zapisać dla dobra wszystkich przyszłych uczniów i istot. Więc kilka z tych historii tylko się przechowało. Więc jakoś tam sekretnie udało mu się, nie wiemy czy za pozwoleniem Karmapy, czy nie, ale jakoś sekretnie udało mu się kilka tych historii jakby zapisać i dzięki temu do dzisiaj o nich wiemy. 성의성이 첨부주의비 다 될래야 하는 얘기 왜 간수 신진의 차상 캠 줘야기
쇼바 첨부니 연경기 아니 총 첨부질이야 배 총첨부질이야 규바 줄네 총첨부질을 주네 아니 내다 거단지야 바티 내 동계 내 나서 동계기 이제 상로로 어느 미배 나와 규미 당하신 아니 코베 나로리아 Tutaj jego środowisko jakby znowu nawiązuje do tej historii z tym snem, kiedy Karmapa jakby we śnie zamienił się w Garuda i poklął te boginie, które wywołały epidemię w regionie. A potem ten hałas, tutaj teraz wiem, ten hałas, który później słyszał, to, że tak powiem, wydalił później ten Garuda, te spalone w żołądku boginie i właśnie to, jak on wydalił to z takim hukiem to zrobił. I w ten sposób jakby i ten cały sen i to wszystko wydarzenie właśnie Karmapa opowiedział swojemu asystentowi i powiedział, że dzięki temu epidemia nie się uspokoi i nawet jeżeli dotrze do nas, to przysporzy bardzo niewielu problemów. 묘화풍계 망보충두산 다 되게 묘화대 상월로 되네 다 위장래야 Chociaż to było tylko takie mentalne wyobrażenie, tak, Karmapy, to jak to jest możliwe, że taki wielki hałas to wywołało? Tak czy inaczej Karmapa jakby też więc tak czy inaczej ta epidemia jakby ustała i wtedy Karmapa otrzymał bardzo wiele jakby darów od różnych ludzi. Mówi się, że 5700 koni, jaków, bardzo wiele złota, srebra, jedwabi i wiele innych jakby darów Karmapa wtedy otrzymał. Karmapa na to odpowiedział, że powinni podzielić te wszystkie jakby dary na 7 części i ofiarować herbatę, jak i inne dary wszystkim klasztorom w U i Cangu, wszędzie tam, gdzie było 10 lub więcej mnichów. Więc wysłał te wszystkie dary do U i Cangu z lamą Riwu Gangpą, a sam udał się do regionu Tsongka i odwiedził wiele klasztorów w tym rejonie. Wtedy właśnie powstała taka tradycja ofiarowywania darów wielu klasztorom. Bez dzielenia na różne szkoły, na to, czy to jest nasz klasztor, czy nie nasz klasztor, przychylny nam, czy nieprzychylny, Karmapa postanowił jakby ofiarować te datki jakby wszystkim mnichom, wszystkim klasztorom. W tamtym czasie Karmapa również spotkał Tsongkhapę, który urodził się właśnie w rejonie Tsongka i był wtedy jeszcze bardzo młody. I on właśnie poradził Tsongkhapie, aby udał się do Utsangu. Jeśli chodzi o rozwój nauk w Tybecie, to był Tsongkhapa był jak drugi Buddha. To mu właśnie przewidział, jakby przepowiedział Ronpo Dorje. Niektóre historie również mówią o tym, że Ronpo Dorje również udzielił wtedy ślubowań nowicjatu Tsongkhapie.
리슈에 때문에 될래야 내 될 쇼베 qab리야 아니 뼈모 Wielu ludzi wówczas też z rejonu Tsonga prosiło Karmapę, aby został tam i założył klasztor, ale on odmówił. 나짬 되는 뼈모 수도와 어다 되지 중 아니 뭐랑게 밀럼 나로래야 가르쳐 줬잖아 아니 상기게 꾸 베르당 냥바지 Więc 나는 그랑 신투부래 그리고 뭐랑 밀면 되지 나도 진짜 첨부지 그다음에 예보 춘주를 지나 다 뽕보 첨부지 다 가는 진짜 첨부지 예보 춘주를 Więc dalej Ronpo Dorje przeniósł się do północnego regionu, Puzugum, czy coś takiego. To można by było ciężko powiedzieć, co to była za nazwa, bo ona teraz jakby tak przetłumaczyć z chińskiego, to ona się nazywała miska śmietany, czy coś takiego. Tam był taki przepiękny rejon, górskie odosobnienie, i którym jakby rządziła taka władczyni, która się nazywała Punyadari. I przyszła ona do Ronpo Dorje i powiedziała: ja miałam taki sen. W tym śnie otrzymałam bardzo wyraźne polecenie, aby wybudować posąg Buddy, tak duży jak góra Baden. W ten sposób wypełni się wielkie intencje wielkiego księcia Ratny. Więc jeżeli to jest książę, który jakby, jak rozumiem, zmarł w tym rejonie, więc wszyscy udali się do tego miejsca, do tej góry Baden i zobaczyli, że to jest olbrzymia góra. Wszyscy oni mieli i powiedzieli: jak można zrobić posąg aż tak wielki jak ta góra? To jest niemożliwe. Więc wszyscy powiedzieli: no ale tego się nie da zrobić, tego po prostu się nie da zrobić. Dlatego ta pani przybyła do Karmapy, poprosiła go o radę, a Karmapa uśmiechnął się i odpowiedział: możesz to zrobić w ten sposób, po prostu zrób wielki taki sztandar z wizerunkiem Buddy, wykonany z jedwabiu, i to wystarczy. Więc ona jakby zebrała wszystkich jakby szwaczy, różnych ludzi o odpowiednich umiejętnościach i zaczęli dyskutować, jak to zrobić. Więc oni byli bardzo inteligentni, ale nie wiedzieli nadal, jak to zrobić, jak się za to zabrać. Więc znowu wrócili do Karmapy, poprosili go o radę i mu powiedzieli: my nadal nie... Więc jak to zrobić? Więc wówczas Karmapa powiedział im, wsiadł na konia i powiedział: musicie to rozłożyć na płaskiej ziemi, czyli znaleźli taki duży obszar jakby w miarę płaskiej ziemi, a Karmapa na koniu jakby przejechał wzdłuż jakby wizerunku tego Buddy. I kładł białe kamyki tam, gdzie tak jak miała być prowadzona jakby tutaj głowa Buddy, tutaj ciało Buddy, tutaj to, tutaj tamto, i w ten sposób jakby na tym kawałku ziemi, jak rozumiem, na jakiejś trawie, Ronpo Dorje ułożył te kamienie i wskazał im, gdzie ma być, jak ta tanka ma wyglądać. Więc ludzie przywieźli bardzo wiele takich właśnie gładkich, jasnych kamieni nad rzeki, i Karmapa układał te kamienie tam, gdzie miał być Więc jakby te kopyta koni, wygląda na to, że kopyta konia jakby wyznaczały jakby jak ten wizerunek powinien wyglądać, jak on powinien być uszyty.
Mieli jakby taki rysunek Buddy na ziemi stworzony. Więc w ten sposób Karmapa im tłumaczył, to ma być taka wielkość, takie proporcje i tak dalej, i tak dalej. I mało tego, jeszcze powiedział, że 10. część wszystkich wydatków on sam pokryje i zostawił im 1900 sztuk srebra, 500 szwa czy 500 krawców pracowało nad tą tanką. Ta pani zorganizowała, zakupiła wszystkie materiały i uszyto wizerunek Buddy, który siedział ze skrzyżowanymi nogami. Po prawej był Manjushri, po lewej był Maitreya. Poniżej lotosowy tron, ptaki, powyżej zaś bogowie i boginie z ofiarami dla Buddy. I następnie jakby rozwinięto tą całą tankę, uszytą tankę właśnie na tej górze, w odpowiednim dniu, astrologicznie, z dobrymi jakby astrologicznymi znakami. Karmapa pobłogosławił tą tankę, a wielu ludzi widziało wspaniałe jakby znaki, tęcze na niebie, światła, i tak dalej, i tak dalej. Później wygląda na to, że tak mniej więcej wyglądała ta tanka, czyli ona składała się z 3 części, tak? Po środku jest ta część z Buddą Shakyamunim, stojący Manjushri z prawej strony i stojący Maitreya z lewej strony. To nie była jedna cała tanka, tylko jakby takie trzy kawałki. Więc wygląda na to, że jego świątobliwość namalował tą ilustrację, z tego o ile dobrze zrozumiałam. Więc ta tanka była jakby długa na mniej więcej jak Statua Wolności w Nowym Jorku. Albo statua Kuan Yin w Chinach. Więc była naprawdę wielka, olbrzymia. Potem jak już ją wykonano i pokazano, jakby ofiarowano ją Rolpe Dorje, aby zabrał ją ze sobą do Tybetu, bo to jeszcze było przed granicą Chin z Tybetem. Więc zrobiono z tego 3 pakunki, tak? 3 pakunki, tak? Jakby Buddy i tych części z prawej i lewej. Więc wygląda na to, że 44 44 dze tak naprawdę, czyli takie skrzyżowanie jaka z krową. Jakby 44 te zwierzęta musiały nieść tą środkową część, a 32 jakby mniejsze części boczne.
Więc kiedy Karmapa przybył do Tybetu, to Karmapa ofiarował Karmapa ofiarował główną część klasztorowi Shonka w Kongpo, a te boczne części jedną klasztorowi Drikung, a drugą Pakdru. Później ta główna część została trochę nadpalona podczas pożaru. Więc Karmapa Chidragyatso jakby zdołał jakby odtworzyć jakby tą część, która została zniszczona, ale tak czy inaczej jedna część tej głównej postaci Buddy była trzymana w jednym klasztorze, druga w drugim klasztorze. Później mówiono, że współzależność spowodowała właśnie, że różne trudności mogą się pojawić w szkole Kamdzang, właśnie przez to, że te dwie części głównej postaci Buddy zostały tak rozdzielone od siebie. Więc za czasów czwartego Shamarpy były dwie inkarnacje jakby rozpoznane czwartego Shamarpy i szkoła Kadziu niemalże rozpadła się na dwie części. I mówi się, że to był jakby owoc tej współzależności i tego, że ta tanka została rozdzielona na dwie części, trzymana w dwóch osobnych klasztorach. Ta tanka wygląda na to, że tej tanki już nie ma, że armia mongolska Kushikanga, kiedy pojawiła się w Kongpo, to wielki taki wówczas została zniszczona, z tego co rozumiem. Być może, że te dwie boczne części gdzieś ocalały w tych innych klasztorach, ale więc wygląda na to, że nawet żołnierze Kushikana nawet robili sobie ubrania z części tej tanki, kiedy dotarli do Kongpo. To był naprawdę święty wizerunek, bardzo, bardzo święty przedmiot dla buddystów, który bardzo źle został później wtedy potraktowany, więc nie wiem oczywiście, czy ta tanka wyglądała dokładnie tak, jak ją namalowałam, ale po prostu chciałem jakby przedstawić wam mniej więcej, jak ja sobie to wyobrażam. Następnie Ronpo-dorje przeniósł się do Dunhuan. Tam były 3700 różnych świątyń. Niektóre były wybudowane przez chińskich władców, niektóre przez mongolskich, niektóre przez tybetańskich, tak jak przez króla Rinpochena. W tamtym rejonie ludzie zaczęli dawać Karmapie wiele koni, i wielu innych zwierząt, zaś Karmapa właśnie ofiarował te dwie pozostałe części Maitrei i Manjushri właśnie dwóm klasztorom w Dunhuan. Potem Karmapa wrócił do Tybetu, pojawił się w Kongpo i głównie
Wówczas pojawił się w takim rejonie Cari, gdzie było bardzo dużo takich świętych jaskiń, w których kiedyś medytowano i on jakby je otworzył, jakby wskazał je ludziom. E, I wtedy, i od tamtego czasu e, w tym rejonie zaczęło praktykować bardzo wiele ludzi na odosobnienie. Po prostu zaczęli wykorzystywać te jaskinie do odosobnień. Stało się to bardzo znane w całym Tybecie miejsce odosobnień. 되네 장기 사자 근데 뻥을 진짜 야부 짱마를 지자리야 레벨 걸로 다 아주 조금이 다 됐어 Więc 다네 potem e, 부르슈도 ponieważ w tym rejonie nie ma zbyt wiele, nie ma zbyt wiele drewna, em, 달라야 갈파지 다 갈파지 Karmapa kazał jakby, aby przywieziono z innych części Tybetu drzewo cedar. W tamtym czasie na przykład jakby ciało trzeciego Karmapy po jego śmierci spalono, skremowano właśnie e, w drzewie sandałowym i drzewie aloesowym. Ale ponieważ drzewo aloesowe było bardzo trudne do zdobycia w Tybecie, więc zastępowano go bardzo często e, tym drzewem cedrowym. Wówczas jakby Karmapa też bardzo często mówił, że w tym czasie, w tym, w tym, w tym czasie jakby Karmapa tak jakby mówił, że istoty w tym wieku, w tym czasie są bardzo trudne do ujarzmienia, więc w zasadzie nic nie mogę na to uczynić i powtarzał to kilkakrotnie. Więc wygląda na to, że w którymś momencie trochę się zachorował. 대제마 구동 흉비체是사차 때려야 사차 되게 사다 도지 상물을自己 缺点 随是吧缺点 때리면挺상이네야 리다망부 그 뒤에 대해 영원히 꼬라겸대야 뉴스로 리다 뉴스로 차디 알았지 이제 보조라 Wówczas jakby, o ile dobrze zrozumiałam, Rolpe Dodge zaangażował się w pewną ceremonię, która miała trwać 14 dni. Pojawiło się w- wiele jakby takich pomyślnych znaków podczas tej ceremonii. I tam niestety Karmapa odszedł, tam zmarł. Podobno całe drzewo cedrowe jakby wykorzystano do kremacji Karmapy. Podczas kremacji podobno pojawiło się bardzo wiele dzikich zwierząt, które przychodziły i okrążały to miejsce, w którym tej kremacji. Rolpe Dodge miał wielu uczniów, ale głównym z nich był właśnie ten Drogon Rinchen-Pal, o którym już wspominaliśmy wcześniej. Był jakby najważniejszym z jego uczniów. Więc kiedy Karmapa Rakjung Dorje pojawił się w takiej dolinie w pobliżu Curpu, wiele dzieci się tam bawiło. Wiele dzieci przychodziło bawić się nad strumień.
Więc tam się pojawiło jakieś, nie zrozumiałam, jakieś dzikie zwierzę, które się pojawiło i wszystkie dzieci nagle się rozpieszły, ale jedno dziecko się nie przestraszyło. Nie rozumiem dokładnie. To nie było dzikie zwierzę, tylko taki jakby dziki pies, który zaczął biegać i szczekać na wszystkich i groziło na to, że kogoś pogryzie, więc to dziecko się nie bało, tylko i pies jakby odszedł. Nie pamiętam, nie zrozumiałam, jak to się stało. Tak czy inaczej, Karmapa poprosił, aby ofiarowano mu to dziecko, albo aby dano mu je na wychowanie. Więc to był ten główny później uczeń, więc za trzeciego, czwartego, piątego Karmapy, reinkarnacje tego właśnie ucznia były głównymi takimi zarządcami wielkiego obozu. Nigdy Więc nikt nigdy nie uważał go za jakiegoś wielkiego mistrza, za jakiegoś wielkiego duchowego mistrza, ale on bardzo mocno wpłynął na nauki Kagyu. Więc kiedy Rangjung Dorje odszedł, to wtedy on otrzymał bardzo wiele nauk od kolejnego Karmapa, od Ronpo Dorje. Był bardzo bliskim jego uczniem. Więc istnieje, jak wiecie, wiele historii tego złotego różańca Kagyu, wiele. Głównym z nich jest taki napisany przez Karma Kunshin, który jest najdłuższy i jest najbardziej dodatkowy. I właśnie to też był uczniem Ronpo Dorje. On też był właśnie uczniem Ronpo Dorje i on napisał jakby główne głównie właśnie to on napisał tą historię Ronpo Dorje, którą dzisiaj opowiadałem, głównie opierałem się właśnie o jego zapiski. Kolejnym uczniem był Karma Kunshin, który był wielkim nauczycielem Dharmy później. 디난 김센으로 가셔지 거래. 당기 공도 주변은 신기 가르생기 땡기 쪼디 까마버 시월에 배도 지금이 정말. Więc szczególnie najprawdopodobniej to jego imię jakby pochodzi Karma Kunshin od miejsca, w którym nauczał i był bardzo wielkim takim uczonym specjalizującym się w Prajnaparamicie i no i później oczywiście głównym jakby uczniem Ronpo Dorje był drugi szamar Kaci Wangpo, który jakby był głównym jakby dzierżawcą linii Ronpo Dorje. Więc to była jakby krótka historia Karmapy Ronpo Dorje. Więc aby omówić jakby wielki obóz karmapów, nie możemy pominąć Ronpo Dorje.
Gdyż to on jakby sprowadził, dzięki niemu jakby pojawił się w obozie ten najbardziej święty obiekt czci. To on jakby wprowadził te główne zasady obowiązujące w Wielkim Obozie, takie jak niepicie alkoholu, niejedzenie mięsa. Niepicie alkoholu jest jakby dość proste, ale niejedzenie mięsa w Tybecie jest bardzo trudne. Bo to niejedzenie mięsa to często oznaczało w Tybecie że niejedzenie niczego. Ale tak czy inaczej Rolpe Dorje wprowadził taką zasadę i ta zasada zaczęła się właśnie za czasów Rolpe Dorje. Wiele innych zasad dotyczących życia kosztownego, życia w Wielkim Obozie, właśnie one były właśnie jakby intencjami i życzeniami Rolpe Dorje. Dlatego kiedy mówimy o Wielkim Obozie, to musimy bardzo wyraźnie jakby podkreślić to zasługi Rolpe Dorje dla Wielkiego Obozu. Więc więcej na temat Wielkiego Obozu i zasad w nich panujących omówię podczas następnej sesji. Na dzisiaj to już wszystko.